Oi kenadi, ini nono sahu. Tamo sayang kani, tamo ni neng ani lang mau paimani. Nona angba ani niji ni wan cuma beli. Pojo kai nono gana toni ton mani beli. Bekharu nono belai kena hamzak mani. Tabu nang hanke ano ob hade kai kelangsi. Hamzak mani mungruoi, ano tabu sacung yakar kelang tangka. Ob hai kayang nang mani ne. Ani bekhabo thangjak nai mani ya beli. Okok thairona khnake nang munai phana rei manu. Hai phana salcha nang thingno buji manai. Jepur hamjang mano mungruoi nono keba ano sachung yakar kelang ma haike nono bo yakar kelang phuru. Besok imang tongmani nono tuyoi o imang rong wan chuginyo tabu kethang tongoi tongo. Tai o imang rok wan chuk simino manu. Hai phana o imang rok muk thang ye saimon. Akon bhai ke lengna ba nang sekre hinke ani langmawo. Mobile agini simno dajak tongku. Mobile number bo tabu phano selayaku. Tamo honke wan chungma simino. Tumuno nini sayana nang buji woi. Waisa ano kolda khayna hune. Imang kubo ingya saimano. Abagani imang nono nokphano. Romna bo musunglia. Nantama agini hanya da tongko. Hayake selajak thangka. Belaikina saimana musungu. Hamjangma kaisa obahanya imang. Aba mukthang khaynani könönyo saktarna nangu. Haipana sabanyani ke khoraksa banyo angu. Nini musungdoi nang kaham tongdi. Yakara khanini ukulukni. Tonggalak ani nini bagai kuno naslema. Ang tabuk tai agini haijo lilia. Haipano nini mucuro ano thunani ruya. Yakar thangka do abo bai ang tek tongnya. Haipano tek toke kaisano. Yak ba yak rom laye. Asa kedengma himlai man ya ulu pano nona ang sinimalia neng ano tiak tor kahanai ang nini hamya naigla neng kaham tongdi belai kira kaham tongdi sukjak bai kuna hamjanga maya tamo hanke hamjanga ni sukna naiya bekha kaham senang salak borok rok kuno dino tiak to ngna musung jagya borok delino tong thono simino nasingoi tongo Mekhang bai mekhang sinia sekang hamjang mani se ketar hamjang ma langma bai gedalja YouTube channel le ang semo doakon o video nane rokno kaisa sengmung sengano nang kebono bekha bai hamjagei whatsapp ar mokol mukto ya khiklaikya poito khayo o sengmung ni kifilmung comment box o sawana hwnai tai pai thago obono sanai video no sajake like share tai subscribe khai all notification o sinai Hambai.